My wonderful and amazing people, I greet una o. Na me again o, Lady Obosh don carry another matter come out. Another gossip matter is that. Okay, my people, before I go start this gossip matter wey e concern Regina Daniels and the husband with the stepdaughter, make I first greet my amazing people and wonderful people wey e dey for this building, wey e dey always support, dey watch my videos. God go dey bless una. So my people, wherever your location come dey, anywhere your location dey, wherever you are located, good morning, good afternoon, and good evening, guys. It's me, your one and only lady, Lady Obosh, AKA Talk Your Own. I talk my own, na peace na we do. In case you be new person for this place and you never come subscribe and you don dey watch my videos, wetin you dey wait now? Subscribe o, to help this house dey grow, to help this platform dey grow. So as you subscribe, no forget to help me share the videos, like, and also dey leave your comment for below down. As you watch the video, wetin you think about the thing wey I post? Leave your comment down below there. God go dey bless every of una o. Okay, my people, make we dive enter the tori wey e carry us come here today. The tori wey carry us come here today be say, na about Regina Daniels. As all of una know say Regina Daniels matter, e dey waka for here well well. A lot of YouTubers dey carry Regina Daniels matter. So wetin be the tori wey e come dey for here today, my people? Make I knack una the tori. As una dey watch this video so, make una help me share am o. Make una help me share the video. So, make we talk wetin happen. Wetin happen say na Regina Daniels with her own stepdaughter Juliet. Na this one wey una dey see say yellow well well, wey carry white hair, na be the Regina Daniels stepdaughter. Her name na Juliet. Juliet na be her name. So my people, this girl even senior Regina Daniels. Like as the news dem wey e dey always talk am say this Ned Nwoko dey always look for virgin wey e go marry. Before we even dive for the quarrel wey e concern Regina Daniels and the stepdaughter, make we talk small about this Regina Daniels and Ned. Ned say he marry Regina Daniels for virgin. That place be like say small comma dey o. Abeg, make una correct me if I no correct, my people. Shebi Regina Daniels be dey date Somadina when all of them dey act film together, that young actor boy, that fine bobo so. Shebi na Regina Daniels be dey date. So how come Ned come come out dey tell us say Regina Daniels na virgin? Anyway, that one na their soko. That one na dem come know that one. So make we drop that part for there. If that part come out again next time, we go still come torchlight am. So make we talk the one wey e really carry us come here today. So the one wey e really carry us come here today na be the quarrel wey e just dey for ground right now as me and una dey talk. A heavy quarrel dey between Regina Daniels and her stepdaughter Juliet. Before me go even come talk the write-up wey the two begin dey write their self for their Instagram page, make we first talk to this Juliet. Juliet, I know say you senior Regina Daniels o, Juliet, but Regina Daniels now don come be your stepmother o, so give am small respect. This one wey you just carry Regina Daniels matter come put for Instagram, so e no make sense now. She's now your stepmother. Your father decide to marry her, so you need to adjust. So comot for Juliet, make we talk for Regina Daniels. But Regina Daniels o, you need to buckle up very well. You need to tight up your belt because you know already that this family is a polygamy. This home you came in is a polygamy home. And as a small girl, you decide to come into this family. So you should expect all this quarrel to come up because not all. Do you think that they are just happy that you came in, you are eating their daddy's money, you are just flexing here and there like that? Definitely, you should expect that quarrels will come. Now it's not even co-wives, now it's stepdaughters. Stepsons are on their way coming. So, Regina Daniels, you need to buckle up very well. So the matter wey e cause the quarrel be say, my people, na be this one. Regina Daniels come out come write say as e come be so, she no even come dey get better friends, no truthful friends, friends wey e get good heart like her. She no dey get them, na only bad bad friends dey enter her hand. So na me just dey torchlight wetin she write, so na me dey try, you know, bring am out like this. Say the way e be na she need better friend, truthful friends, good-hearted friends. Now she no even come get any friend apart from her family shoulder wey she dey lean on. My people, if una never still hear, Regina Daniels mama is about to get married. So make I just still throw that one put for ground for una, make una hear am. So Regina Daniels, e say e need better friend o. If you guys are available, make una go DM Regina Daniels. If you know that you will be good friend with good heart to Regina Daniels, just go and DM her. Go and write her on her Instagram. Try to see how you can get to her o, because she need a friend to lean on her shoulder right now. So as Regina Daniels come write that one, na the stepdaughter Juliet come come out o. E say make una see lonely soul, lonely soul, people wey dem never marry properly, na so e come write. Ha, my people. Na we say wetin dey happen now, so I come still talk for this matter o. Whose own dem never marry her properly? I think the other time when dem go Asaba, all those tradition wey we see say dem do, when the Regina with im mama come even wear the same clothes. Na through this Juliet now we come dey know now say, my people, say that thing no be tradition marriage o. That thing na society of rich women. I no know if na for the Igbo side or na for the Asaba himself, I no know. I no know. Dem say na dem initiate Regina and her mother as the rich women in the top women in town. I no know. I want to talk at the billionaire women or the millionaire women's club. Dem say na dem initiate Regina into, no be say Ned. That place no be tradition marriage, no be introduction. So na Juliet come make us come know say dem never marry Regina, never even do introduction, come talk of tradition marriage for her head because of this quarrel wey and this Juliet quarrel. So wetin come bring the matter? My people, if una remember, Regina Daniels with this her stepdaughter, they were best of friends. Anywhere una go for see Regina, the girl dey. Party o, everything, any of their picture for any party at all, Regina with the girl. So before quarrel come come out, na all this write up come come. Juliet come dey let us know say dem never marry Regina properly o. Anyway, how dem wan come take marry Regina pass again? Only say as e be now, na only tradition marriage Regina suppose do with Ned Nwoko, because Ned Nwoko let us know say e still ready to marry more. So Regina, like as I talk am before earlier, tie your belt very well, buckle up very tight, because other women are still coming. So don't be jealous because dem marry you follow people. Make you sef ready say dem go marry follow you. So my people, na the matter o wey e carry me come here today be this. Now say make I still come discuss am with una say fire is on the mountain, quarrel dey. Regina Daniels, even Adare, dem never pay. Those pictures wey una see when the Regina for wear white, mama for wear white, dem tie bead for leg, for hand, na to introduce them into the clubs of the women, the women that are in top, that are in town, that have money. Make I put am like that. You know, the women that are involved, how do they say it? The women that is in top at the moment and that have money. Dem say na im dem initiate dem put o. No be say that thing no be marriage, no be tradition marriage, no be anything. So Ned Nwoko no fit marry Regina for church. I'm not sure say e fit still do registry. So my people, I go leave una for here. Una bye bye o.